FBI býður upp á mjög öflugt bóknám til stúdentsprófs sem frábær undirbúningur fyrir frekara nám eins og í háskóla. Námið á myndlistabraut mjög fjölbreytt. Ég hef til dæmis fengið að teikna lifandi módel, farið í ljósmyndun og filmljósmyndun og það eiginlega áhugi sem kviknaði í náminu. Ég valdi íþróttabrautina, það bara mjög skemmtilegt íþróttum. Það mikil áhuga því. Þarf að velja milli körfubolta, fótbolta, handbolta og jaðar íþrótta og miklu, miklu fleira. Og svo getur bara tekið stúdentsprófið mig. Ég ákvað að fara á rafvirkjabraut því ég mætti á kynningar í FB og minnst það hljóma rosalega spennandi og gefur svo mörg tækifæri í framtíðinni. Það skemmtilega við rafvirkjabraut finnst mér þetta verklega. Kennararnir eru mjög þægilegir, þeir láta mann vita reglulega að maður ekkert að kunni þetta áður, þú ert bara annað til að læra þetta. Áhugaverðast við að vera húsasmiðjubraut bara hvað námið fjölbreytt, skemmtilegt, skemmtilegi kennarar. Það rosa gaman að fá að vinna í hópum eins og þeir eru að smíða smáhýsin fyrir utan. Mér finnst bara gaman að láta fólki líða vel, lítandi sjálfstraust þess og mér fannst snyrtibrautin bara að vera tilvalin til þess. Við förum til dæmis í andlitsmeðferð og líkamsmeðferð, hand- og fótsnyrtingu og svo ferðin. Námið að tölvubrautinni algjörlega frábært. Nemendurnir vinna ofboðslega mikið saman, þeir eru allir félagar og kennararnir eru líka félagamanns. Á fatatextibraut lærum við að sauma, sniðbreyta, tískuteikningu, þæfingu og margt fleira. Á sjúkralagabrautinni lærum við hjúkrun og líffæra og lífeðlisfræði og siðfræði. Stór hluti af náminu verklegur, svo förum við í starfsnám. Þú getur tekið alls konar valáfanga og fengið nasasjón af mjög mörgu sem getur bæði hjálpað þér að velja beygjurnar í lífinu en getur líka bara orðið frábær grunnur fyrir alls konar störf.